Écoutez, voyageurs silencieux. Sous les cieux anciens de Katiopa, on murmure parfois l'existence des dragons, mais bien peu connaissent leur véritable histoire. Ce soir, laissez-vous glisser entre les eaux profondes du grand fleuve, là où des vérités oubliées attendent encore d'être entendues. Voici l'histoire d'un jeune pêcheur et d'un secret que les légendes elles-mêmes avaient caché. Le secret du dragon du fleuve. Il fut un temps si lointain que les pierres elles-mêmes ont oublié ses contours. Un temps où les dragons et les humains partageaient la même lumière. Les dragons, êtres de majesté et de sagesse, offraient aux hommes le trésor de leur connaissance, le soin des plantes, les secrets de la terre et de l'eau, la lecture silencieuse des astres. Mais l'homme, pris d'orgueil, détourna peu à peu les dons reçus, usant du savoir non pour créer, mais pour dominer. Alors les dragons, déçus mais sans colère, se retirèrent. Ils replièrent leurs ailes de brume, plongèrent dans les rivières cachées, se glissèrent dans les replis des forêts profondes. Ils laissèrent derrière eux des champs de pierre, des murmures d'eau et des souvenirs devenus légendes. Mais tous les liens n'avaient pas été brisés. Il arrive, disait-on au bord des fleuves de Katiopa, que certaines âmes, pures comme l'eau des sources anciennes, puissent encore recevoir leur enseignement. C'est dans ce monde silencieux, à l'orée du visible et de l'oublié, que commence l'histoire d'un jeune pêcheur. Il vivait au bord du grand fleuve central de Katiopa, un fleuve vaste et capricieux qui serpentait dans la forêt comme un dragon d'eau endormi. Il vivait simplement de ce que le fleuve voulait bien lui donner auprès de sa mère âgée, dont le corps fatigué ployait sous les années. Un jour, la maladie, aussi insidieuse que la brume matinale, prit racine en elle. Le jeune pêcheur, le cœur lourd et les mains nues, chercha de village en village, de guérisseur en guérisseur, un remède pour sauver celle qui lui avait donné la vie. Mais la guérison restait hors d'atteinte, comme un mirage qui recule à mesure qu'on s'en approche. Un soir, un vieux savant aux yeux voilés lui parla d'un dernier recours. Un espoir si mince qu'on le confiait à peine en chuchotant. Parler au dragon du fleuve. Le jeune pêcheur avait parcouru tous les sentiers connus. À chaque aurore, il partait chercher, à chaque crépuscule, il revenait, le cœur un peu plus lourd. Les guérisseurs avaient parlé, murmuré, invoqué. Des décoctions amères avaient été préparées, des plantes frottées sur la peau fragile de sa mère, des prières chuchotées au vent. Mais rien n'y faisait. La maladie, têtue comme une racine ancienne, continuait son œuvre lente. Un soir, alors que le ciel se teignait de pourpre et que le fleuve semblait avaler la lumière, un vieux guérisseur posa sa main sur l'épaule du jeune homme. Ses doigts étaient légers comme des feuilles mortes, mais son regard portait la gravité des pierres anciennes. « Il reste un chemin, murmura-t-il presque honteux, un chemin que peu osent emprunter. » Le jeune pêcheur leva les yeux, avide d'espoir. « Le dragon du fleuve, souffla l'ancien, peut entendre ceux dont le cœur est pur. » À ces mots, un frisson parcourut le jeune homme. Il avait entendu parler de ces créatures dans les contes que sa mère lui racontait enfant. Des êtres de savoir et de mystère, retirés du monde des hommes par déception.
Mais comment ? Demanda-t-il. Le vieil homme haussa les épaules, comme battu par le poids du temps. Il n'existe plus de rituel, plus de mots sacrés. Seul ton cœur, s'il est assez clair, saura trouver le chemin. Parle au fleuve comme tu parlerais à ton propre sang, et peut-être une oreille t'écoutera. Le jeune pêcheur, sceptique mais sans autre choix, décida d'essayer. Car lorsqu'il ne reste qu'un souffle d'espoir, même l'impossible devient une prière. La nuit venue, il prit sa pirogue de fortune et glissa sur les eaux sombres du grand fleuve, son âme offerte à l'invisible. Chaque nuit, le jeune pêcheur se glissait sur les eaux noires du fleuve, seul dans sa pirogue frêle. Autour de lui, la forêt se refermait comme une grande respiration, et le ciel, vaste et muet, déversait ses étoiles comme des graines de lumière. Il ramait doucement jusqu'au cœur du fleuve, là où l'eau devenait si profonde que même les plus vieilles légendes refusaient de s'y aventurer. Alors, il déposait sa rame, fermait les yeux et parlait. Pas avec des mots appris, pas avec des prières répétées. Il parlait avec ce qu'il avait de plus nu, son chagrin, son amour, son espoir. Grand fleuve, dragon ancien, si ta voix veille encore dans ces eaux, écoute mon appel. Le silence lui répondait, large et lourd. Parfois, le clapotis d'un poisson effleurait la coque. Parfois, le vent s'élevait en un souffle tiède, caressant son visage comme une main oubliée. Mais il n'y avait ni signe, ni murmure, seulement l'immense patience du monde. Chaque nuit, il rentrait les mains vides, l'âme un peu plus lourde, le cœur battant entre la résignation et la foi fragile. Et pourtant, il retournait, encore et encore. Non parce qu'il croyait fermement, non parce qu'il attendait une récompense, mais parce que, quelque part, dans le pli secret de son âme, il savait que certaines choses ne se méritent pas. Elles se reçoivent doucement quand l'esprit est assez nu pour les accueillir. Et le fleuve, immense et indifférent, écoutait. Un matin, alors que le jeune pêcheur revenait d'une nouvelle nuit silencieuse sur le fleuve, il marchait lentement le long de la berge, les épaules alourdies par la fatigue et l'incertitude. Sous un grand arbre aux racines noueuses, son regard fut attiré par un petit mouvement hésitant. À ses pieds, dans la poussière fraîche, un lézard gisait, haletant, une patte tordue sous son corps maigre. Le jeune homme s'accroupit sans réfléchir. Il observa la petite créature. Sa peau d'écaille terne frémissait faiblement. Ses yeux minuscules clignaient avec lenteur. Personne n'aurait prêté attention à un lézard blessé. Personne, sauf lui. Sans un mot, il tendit ses mains, douces et patientes, et recueillit le corps fragile contre sa paume. Le lézard n'opposa aucune résistance. Avec précaution, le pêcheur le glissa dans une petite calebasse tapissée d'herbe qu'il portait toujours pour ses prises modestes et rentra chez lui. Durant plusieurs jours, il s'occupa de l'animal avec un soin discret. Il lui fit boire des gouttes d'eau, plaça des feuilles fraîches sous son corps, murmura parfois des mots apaisants comme on le ferait pour un enfant endormi. Chaque jour, le lézard semblait aller un peu mieux. Ses yeux reprirent un éclat vif, ses membres regagnèrent en force.
Le jeune pêcheur ne savait pas pourquoi il s'attachait ainsi à cette minuscule vie. Il n'en attendait rien. Il ne cherchait pas de signe, ni de miracle. Il agissait simplement parce que c'était juste, parce que le soin, donné sans attendre, était peut-être, à lui seul, un langage que même les dragons pouvaient encore comprendre. Et pendant que les jours glissaient ainsi, silencieux et tendres, le fleuve, lui aussi, semblait retenir son souffle. Le soleil venait à peine de se lever sur le grand fleuve, enveloppant la berge d'une lumière douce, encore tiède de la nuit. Le jeune pêcheur était assis devant sa hutte, le regard perdu dans les remous lents du fleuve. À ses côtés, le petit lézard, désormais presque guéri, somnolait sur une pierre chauffée par le matin. Le pêcheur soupira profondément. La tristesse pesait toujours sur ses épaules. Sa mère, alitée à l'intérieur, semblait perdue entre deux mondes. Et le fleuve, malgré ses prières, ses veilles, ses espoirs, n'avait pas encore répondu. C'est alors que, sans prévenir, une voix ténue, douce comme le froissement d'une feuille, s'éleva à ses côtés. « Pourquoi es-tu si triste, pêcheur ?» Le jeune homme sursauta. Son regard chercha, inquiet, autour de lui. Mais il n'y avait que le lézard qui le fixait calmement, ses yeux minuscules brillant d'une lumière étrange. Le pêcheur resta figé, l'esprit hésitant entre l'étonnement et la peur. Mais il se reprit vite. Après tout, s'il avait espéré parler à un dragon caché dans les plis du fleuve, pourquoi s'étonner qu'un lézard puisse parler? Avec un sourire incertain, il répondit doucement. « Parce que je ne sais plus comment sauver ma mère, parce que mes espoirs s'effilochent comme des filets vides. » Le lézard l'écouta en silence, sa queue battant lentement l'air. Puis il dit « Ton cœur est resté droit, ton geste envers moi a été vu, au-delà de ce que tes yeux peuvent comprendre. Demain, au lever du soleil, accompagne-moi jusqu'au fleuve. Je te mènerai là où ton appel a été entendu. » Le jeune pêcheur, l'âme serrée d'une étrange espérance, hocha la tête sans un mot. Et ainsi, sous le regard silencieux du grand arbre et sous le chant léger du fleuve, un chemin secret commença à se dessiner. À l'aube, alors que le ciel se teintait à peine d'or et de gris, le jeune pêcheur et le lézard s'approchèrent silencieusement du fleuve. La surface de l'eau, calme comme un miroir ancien, reflétait le visage endormi de la forêt et les premières lueurs du jour. Sans un mot, le lézard glissa de l'épaule du jeune homme et se posa sur une pierre plate, juste au bord de l'eau. Là, il se figea, le regard plongé dans les profondeurs du fleuve. Puis, lentement, quelque chose changea. Le corps minuscule du lézard sembla s'étirer, vibrer, s'emplir de lumière. Sous les yeux ébahis du jeune pêcheur, les écailles ternes se muèrent en plaques étincelantes, aux reflets bleus et verts. Les pattes grêles s'allongèrent, puissantes et majestueuses. Une crête d'écailles fines ondula le long de son échine. Une queue immense fendit l'air comme une rivière vivante. En quelques souffles suspendus, le lézard était devenu dragon. Immense et pourtant gracieux, son corps s'élevait dans une harmonie parfaite avec le fleuve, comme s'il était né de l'eau elle-même. Ses yeux, vastes et tranquilles, se posèrent sur le jeune pêcheur, non plus comme un animal fragile, mais comme un gardien ancien, porteur de savoir tissé
dans les profondeurs du monde. De sa voix, profonde et douce comme le courant, il parla. Ton cœur a été pesé et trouvé pur. Tu n'as pas cherché à forcer la main du fleuve. Tu as offert le soin sans attendre la récompense. Il s'inclina légèrement, un geste immense et lent. Voici ton don. De l'extrémité de sa griffe brillante, il désigna une plante rare, discrète, qui poussait entre deux rochers au bord du fleuve. Ses feuilles, fines et argentées, semblaient bruire doucement, même sans vent. Fais-en une infusion pour ta mère, elle retrouvera la force des jours anciens. Le jeune pêcheur, les mains tremblantes d'émotion, s'agenouilla pour cueillir la plante avec infinie précaution. Avant de disparaître dans une dernière ondulation d'eau et de lumière, le dragon ajouta « Souviens-toi, le savoir est un courant. Il se donne, il ne se possède pas. » Et dans un frémissement d'écailles et de reflets, il s'évanouit dans les profondeurs du fleuve, ne laissant derrière lui que le silence vibrant du matin. Le jeune pêcheur revint au village avant que le soleil n'ait grimpé haut dans le ciel. Son pas, d'ordinaire discret, semblait ce jour-là porté par une force neuve, comme si le fleuve lui-même l'accompagnait. Il entra dans sa modeste hutte. Sa mère, allongée sur sa natte de raffia, ouvrit faiblement les yeux à son approche, un sourire fragile naissant au coin de ses lèvres. Avec une infinie douceur, il fit infuser les feuilles d'argent que lui avait indiquées le dragon. L'arôme qui s'en dégagea emplit l'air d'une chaleur douce, de celle qui éveille des souvenirs de vie. Il fit boire à sa mère la décoction tiède, en murmurant des paroles anciennes que le dragon avait laissées dans son cœur. Les jours passèrent, et peu à peu, la couleur revint aux joues fanées de la vieille femme. Son souffle devint plus profond, ses yeux plus clairs. La vie, telle une rivière souterraine longtemps asséchée, recommençait à irriguer son être. Le jeune pêcheur ne parla jamais de sa rencontre. À ceux qui s'étonnaient de la guérison miraculeuse, il répondait simplement d'un sourire timide et d'un geste évasif vers le fleuve. Bientôt, d'autres vinrent frapper à sa porte, portant avec eux leurs mots silencieux. Et doucement, sans jamais réclamer d'or ni de reconnaissance, il les écoutait, les guidait, soignait les corps et parfois les cœurs. Il devenait, dans le murmure des jours, un guérisseur discret, un passeur de forces invisibles. Mais au fond de lui, dans la chambre secrète de son âme, il portait le souvenir vibrant d'un matin au bord du fleuve et d'un dragon qui lui avait appris que le vrai pouvoir ne se crie pas, il se partage en silence. Et quelque part, sous la surface paisible des eaux, le dragon veillait encore, lié à jamais à celui qui avait su tendre la main sans rien attendre.